Kardom, aphrangsi Gaonbura Karbi Official kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lapen pini a-video mate ahirjulo abangke lake ne kamatha alam. Nanglitum jongsi labangso ahirjul arju mesen pulo tangte kanghon pen like, comment lapen nangli jirpo jirpi atum aphan tame share ikpo pusi neli ning thelo. To tangte a-video abang pedalde pen pen pangcheng ponlonang. Ne kamatha alam, monit asonsi ne pirthe ache. Ne longri henlo ne chethe, ne khei aphan chinghonji ne, klimsomar aphan inghonji ne. Ne klemponji sai keme, longri aphansi klemji ne. Thanponji klimsomar aphan, japonji khei aphan. Pirthe longle rure tik an. Pedoji ne khei achethe, ne chinghonverji longri aphan, ne kanghonpiverji ne khei aphan. Ne khei henlo keme, pindeng sumpot henlo keme. Ne angtang damji arnisi, ne nongnang vanpiji arnisi. Ne khei mumang paklarji, lahenlo ne kamatha alam. Lapu-ansi ahirjul abang kangton pon iklo. Lapen nanglitum jongsi lang mesen mate arju mesen pulo tangte kanghon pen like, comment, share, nangli jirpo jirpi atum aphan tame share pon iknon. Lapen nanglitum jongsi channel nangkahumri milang pulo tangte subscribe iknon, nanglitum lang longverji aphan. To tangte kadokave aphan tame neli ahin pen puthot kurvangthu pajir iklo, kurvangthu.